Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja 16 tarík Jun 2026. Aijja din óilde mongolbar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore musolman ókkolore mosjidor mazé azan no dibálla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun mana gorí diyé dé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé Rohingya koume bocobac gorédde, ziyán naki kemp Baluhali, ziyánor nam naki Kemp 9, híyanottún de asé, uggúa de asé, 6 bosóijja fuaré dóri loi zai baade 5 lak thiañ gunari maigge, thiañ gunari no deré de asé, fua lac gosái diyé dé thiañ donor foriyó, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé din bodin de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun mehénnot kucíc gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdu Busidong Rastong hínor mazé ehónor thaimor mazé ze kessú musolman ókkole bocobac gorédde asé, tarár uore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ar de asé honó hosúri no fai baade, misá elzam lagai baade de asé maikor mazé azan no dibálla buliyóre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun fara fara zaiyóre de asé mana gorí diyé hén hoiyóre de asé Arkanor mozlum Rohingya koumor torfóttun ferecani ocántir sáñte de asé zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín naki oinno dórmo falon gorédde manúic ókkol asé, tará de asé maik loi loi guzori guzori baade duniya agagura de asé mone hoó de héndilla gorí farer, ziín naki musolman Rohingya koum asé, hínor de asé mosjidor mazé Kuranore maikor mazé telawot no goríbolla, ar de asé azan dibar thaimor mazé azanore no dibálla buliyóre saf saf goríyore Mog bagi ókkolor torfóttun mana gorí diyé hén hoiyóre de asé kessú manúic ókkole ferecani ocántir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé yíanottún lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mosjid madrasa ókkolore bondó rakíl, ar ek motto Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkolor hoónor duara kúli dil, kúli donor fore Jun. Te Jun macor de asé cúru loiyóre de asé azanore maikor mazé dibálla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun ejazot dil, ehónor thaimor mazé de asé azanore maikor mazé no dibálla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun de asé manúic ókkolore de asé hoi diyé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé manúic ókkole ferecanire zahir gorédde, oinno oinno dórmo ziín falon gorédde manúic ókkol asé, tará de asé mone hoó de hén hoiyóre de asé Arkanor zobinor mazé zibon zabon gorér ziín musolman ókkol asé, tará de asé ehón foijjonto dórmore forok goríyore de asé zulum gorédde, yíanore de asé Mog bagi ókkolor de asé manúic ókkolor torfóttun de asé bisar ókkol de diyé dehá zar. Hás gorí Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumore arekbar nizor wotonor mazé zaiyóre ziín de oilla bela decor mazé asé, yíanora bekkúnore nizor hókor mazé, nizor raitor mazé zaiyóre ducmon ókkole fait goríyore Arkanore azad gorí din Islamore de asé Arkanor zobinor mazé kolimar potakare ar ziín musolmanor mosjid madrasa ókkol bondó gorí di felail, hínore de asé arekbar kúliyóre bolond goríyore mozlum koumor fuaindóre dini cíkka ókkol ar duniyabi cíkka ókkol di faribálla de asé Allah pake fottí zonor toufik nosib gorouk. Te aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé ziyán Baluhali kem asé, Kemp 9, yíanottún de asé ar uggúa cícu, uggúa de asé masum báiyore, 6 bosóijja báiyore dóri loi zai baade kessú Bangladecor manúic edde ar Rohingya koum mili baade 5 lak foijjonto thiañ de asé bafmattún magil fua híbar, hás gorí de asé bafmar torfóttun di no faronor zoriya de asé fua híbare de asé beca beci ocánti ferecanir sáñte rakíl 4-5 din mola foijjonto. Te de asé manúic ókkolottún de asé bafma ókkole daru dar gorí fot átot dóri baade de asé 3,80,000 thiañ foijjonto manúic ókkolottún loi baade zuhar gorí baade ziín kidnapar ókkol asé, ziín dhahait ókkol, gunda ókkol, zalem ókkol asé, tarare diyé, tarare donor fore de asé fuare de asé mora lac feçai faiyé. Te hás gorí de asé ziín naki zalem ókkol, ziín naki koumor katel ókkol asé, tarár torfóttun din bodin Rohingya koumore dóri dóri loi zai baade, kidnap gorí baade de asé 5 lak, 4 lak, 3 lak thiañ ókkol magedde. Hínore de asé Rohingya koumor torfóttun Bangladecor sorkarore onuród gorédde, zoldittú zoldi ainor átor mazé, sorkaror átor mazé aníbolla buliyóre de asé kucíc goríbolla buliyóre Bangladecor sorkarore hoór. Hás gorí de asé din bodin Rohingya koumor kessú fuain ókkolore dóri dóri loi zai, kessú kessúre de asé moutor, kessú kessúre théng báñgi der, át báñgi der, thiañ foicá gunari loi baade, te hínore bondó goittó mone hoódde óile hínore de asé Bangladecor sorkare baade ar kessúye bondó gorí no faribó hén hoi Rohingya koume de asé Bangladecor sorkarore de asé onuród ókkol, bisar ókkol de diyé dehá zar. Hás gorí Bangladecor sorkaror torfóttun ziín dhahait ókkol, gunda ókkol asé, tarár uore de asé nozor rakíbo buli, tarare de asé kanun motafek, ain motafek dóri loi zai baade cásti diyére de asé zaibo buli añára acá gorí. Ziín dhahait ókkol, gunda ókkol asé, tarare de asé Bangladecor zobinor mazé ziín sorkar asé, ehónor thaimor mazé ziba mastor Tarikur Rahman híbare de asé Rohingya koumor torfóttun de asé beca beci rekuwes ókkol gorér, dhahaiti ókkol, ziín kotala kotuli ókkol de asé kemor mazé bari zar godi, kessú hóraf manúic ókkolor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ódde híyanolla buliyóre mozlum Rohingya koum beca beci ferecani ocántir mazé asé hén hoiyóre de asé hoór. Te hás gorí añára zedún Rohingya koum asé bekkúlun ettefak óiyore platform ekkánot aiyóre nizor decólla Arkanor zobinot zaiyóre bekkúlune lorái gorí faribólla hókolla buliyóre bekkúnore de asé Allah pake toufik nosib gorouk. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyaré zin niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár torfóttun de asé beca beci ducmon ókkolloi, zalem ókkolloi maramari ókkol gorér dhoilla bodhoilla zagar mazé, Mongdur uttore dóinor mazé. Toi hás gorí de asé alhamdulillah, dhoilla bodhoilla zagar mazé ducmon ókkolore, zalem ókkolore hótom gorar mazé asé. Allah pakor torfóttun añárar sáñti báindore, añárar mujahidin báindore de asé zitiyar raikké, muúmikká bariyar raikké, sar mettúno, muúmtúno de asé ducmon ókkolore de asé Arkanor zobinor mazé ya zendilla gorí marer, ya zendilla gorí hótom gorer, héndilla gorí hótom gorí fare fán bekkúne de asé eklasor sáñte Allar hañsé dua goríyum. Aró Rohingya koumor bútore oinno oinno party ókkole zin Arkanor zobinolla nam diyaré uiththé de asé, híiniyó fottí uggúa báinde Arkanor zobinot zaiyaré mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Allah pake fottí uggúa Rohingya koumor guruf ókkolore ettefak óiyaré platform ekkánot aiyaré ARSAr fúañti sáñt diyaré de asé ducmon ókkolloi, zalem ókkolloi fight gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp-ottún de asé hoódde zin niki ARSAr báiyain asé, tarár dóilla zodi oinno oinno partyr báiyain diyó, oinno oinno gurufor báiyain diyó de asé ham goittó buli añára Arkanor zobinor mazé zoldi zoldi zai faittám. Te añárar kessú koumor háraf manúic ókkole de asé dhoilla bodhoilla decor mazé de asé thiañ háibolla buliyaré Rohingya koumolla ham gorér buli hoiyaré de asé Rohingya koumore de asé bisar de híyanolla buliyaré de asé añárar Rohingya koume cánti no fair, ar de asé nizor decor mazé abbar wafes zai no farir. Hén hoiyaré de asé ulamaye keram de mastor ókkolor torfóttun de asé fura duniyare de asé hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé Allah pake fottí uggúa Rohingya koumore Arkanor zobinor Bormar bútore zaiyaré zibon zabon gorí faribólla, musolmanor hókor mazé de asé zaiyaré zindegani gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr. Añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.